Lungdam e le, pawlkhat in puan uh te en khawm ni aw. Bang hang hiam cih leh singlamteh thu in thu um lo mite adingin a haihuai thu ahi hi. Ahi zongin hotkhiatna a ngah eite adingin Pasian vangliatna ahi hi. Singlamteh thu pen thu um lote adingin a haihuai thu hi a, ahi zong hotkhiatna a ngah eite adingin Pasian vangliatna ahi hi. Rom a lian 1, a neu 16. Rom a lian 1, a neu 16. Khazih lungdamna thu ka maizumpih kei hi. Bang hang hiam cih leh tua thu in a um mi khempeuh, a masa penin Judah mite le tua khit ciangin Greek mite in hotkhiatna a ngah nading Pasian vangliatna ahi hi. Tuni-in ah singlamteh Pasian vangliatna cih tua tawh kisai-in ah Topa kammal kikum khawm leng ut ing. Hih thu tawh kisai-in ah, nung in ah Faris a zong Nipi ni zingsangin na na zang khin ing a hiang. Tuni-in ah, a thu a Lai Siangtho kipat hangin a ken dan a tuamin ah ken to leng ut ing. Tuni-in hih lai-ah hong pai khawm teng sung panin guai khut kilamsak leng a hoih tam. La kibang kim ve niang in ah. In, khut kilamsak ta ni in. Piangthak teng khut lam ci leng i vekpi-in lam ngai ni na. Ci bang thei teng ding vo le ci leng kuamah ding kei ni na. In, tua dan mah kicisak se ta ni in. Eimah mimal i kitel dan bangin ah a kitel hi ni na. Ni khat ni teh Pasian in ah a mi siangthote hong laktoh hun ciang, mihing khat a pianthak le pianthak loh pen a sih khit ciang a kitel ding, ei i sih khit teh a kitel ding hi loin, i sih ma tu laitakin ah numei in numei a kitel bangin, pasal in pasal ahihna a kitel bangin, gup ngah mi i hih le hih loh pen i tel a kisam ahi ve. I tel a kul ahi. Upmawh thu tawh vantung gam kimawk lut lo ding. Upmawh lopi in ahih leh leh hell khuk sung kitung suk seisai ding ahi. Tua manin hihte gel kikal ah ni khat ni teh i kisik mahmah hang, kuamah kibawl pha thei nawn lo ding ahih manin, upmawh biakna tawh i nuntakna Topa'n kalsuanpih sawm loin, hih lai-ah singlamteh thu Pasian vangliatna ahihna a um mite adingin, ahi zongin ah sihna a thuak ding mite adingin ah hamsiatna ahih dan, hih thu tawh en to khawm in ah, paipih to khawm dih ni. A haihuaina le a vangliatna ahihna a masa pen in ah Saul ui tangthu, Saul kumpipa tangthu le David tangthu en to masa dih ni. Saul kumpipa i cih pen bang hangah aman kumpi hong sem hiam cih leh, Israel mite in ah kumpi nei hen ci-a Topa'n geelna a neih dan pan ah hong piang hi loin, Israel minamte in ah kumpi nei ni, kumpi hong pia in Topa ci-a Pasian kiangah aana takah a na nawt leh siampi kamsang ahi Samuel kiangah nakpi takah Topa a na kut tak uh teh, Topa in ah deihsak masa lo hi napi in, mipite in nakpi takah a kutna hangah a piak Saul kumpipa hi. Ute naute, hih tawh kizui in ah zong i nuntakna sungah Pasian hong deihsakna dan bang i nuntakna kalsuan lo, eima mimal hanciamna tawh saupi i pai teh lungkimna om thei lo in ah, lawhcinna om thei lo hi. Pasian in ah hih lai munah Saul kumpipa, kumpi dingah Topa'n a laptohna pen a heh kawmsa a piak ahi. Deihtak na hi uh lecin Topa'n ah Israel minamte makai dingin Topa'n Saul, Samuel sathau hong luhsak in, tua dan bangin Topa'n kalsuansak in. Ahi zongin Saul nuntakna i et takteh, hih pa pen amah i deih dan bangah nuntak sawm a, Pasian maipha sangah mite maipha a zong zaw pa na na hi mawk ahih manin, Pasian in Amalek galte a sim dingin a sawl takteh, thumang takin va kuan in, ahi zongin Topa kammal pen mang lo, zui lo. Bangci bangin zui lo hiam cih leh, Amalek galte na sim takteh a vekpi in na that ding hi. Kuamah na hing khawi kei ding a, ganhing nangawn zong a vekpi in na that ngai ding hi. Gal na zawh ciangin ah amau kiang panin bangmah Jerusalem ah na ciahpih kei ding ci-in ah Topa thupiak om hi napi in, Saul in ah gal va simin a va zawh takteh ama mit ah etlawm ahih leh biakpiakna dingah a deihhuai pawlkhat ganhing a thau, a etlawm, a etsuak pawlkhat, a limci mahmah pawlkhat pen a muh takteh thah ding pammaih sa in hihte that lo in ah, bangbang ahi zongin ah hihte pen Jerusalem ah ciahpih in biakpiakna dingin zang leng hoih ding hi, ci-in ah ama ngaihsutna, Pasian i biakna ding hi photphot ahih takteh hihte pen i thah sangin ah that kei in ah Jerusalem ah ciahpih ni ci-in, tua bek tham lo in ah a kumpipa nangawn uh zong that lo in Jerusalem ah ciahpih mah. Ahi zongin ah Pasian in biakpiakna dingin a limci, sa limci, ganhing limcite pen a deih lo hi kei, deih mah. Ahi zongin biakpiakna sangin Pasian ama thuman ding deih zaw hi. Amen. Halleluiah. Amen. Biakpiakna i piakte sangin Topan ama thuman ding hong deih zaw hi. Tuni-in ah kei Pasian nasem pastor hi-in ah, ka nuntakna sungah Pasian mai-ah biakpiakna pia-in ka nuntakna kizangin mite mai-ah etlawm takin nungta den napi, kei guak a ka mimal nuntakna pen Pasian thu ka man tuan kei a leh a khiatna om lo cihna phot ahi. Pastor semin zu va dawn simsim. Pastor semin kunza va ne, kunpawng va hai, sahdah khaini va muam, kuama theih loin kei guakin ta simsim. Numei pawlkhat tawh kuama muh lopi a, hotel khat ah na na lum khawmkhawm, kuaman hong mu lo, hong thei lo. Ahi zongin tunglam a pan kuaman hong muh loh hangin Topan hong mu ahih manin Pasian mai-ah kei pen pastor ka hih hang Pasian muhna ah a tuh ka hi ve. A sit hi thei. A sit i cihte pen kuate hiam cih leh mite mitmuhna etlawm bek hi lo, Pasian muhna ah etlawm a nungtate ahi ve. Amen. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin tun na nuntakna sungah Pasian in thupha hong piak nang le hong piak loh nang pen biakinn ah na kikhop leh biakpiakna na zat siat tawh kisai loin nang guak a na om dan ahi ve Topan hong et pen. Mi lakah khami mahmah napi in, etlawm mahmah napi in, amah guak a khami hiau lo. Pasian tawh kikhawl lo a leitung na tawh kikhawl mi tampi tak om thei mawk hi. Tua ahih manin hih dan bang mite pen amaute adingin singlamteh thu pen a haihuai. Hihte pen piang kei vet le hoih zaw ding hi ci-a Lai Siangtho in a na gente hi mawk hi. Pasian mai-ah kineih khem cih peuhmah om thei lo. Kineih khem cih peuhmah om thei lo. Joseph nuntakna pen Pasian in thupha a piakna pen mihonpi lakah a etlawmna tawh thupha pia loin amah guak a a pi mai-ah a siangthona tawh Topan thupha na pia zaw hi. Amen. Halleluiah. Citak. Zing ciang zong gen hun zong om kha lo thei. North America bang pen hampha kong sakna ah na nek na dawn uh limci manpha a lim, a lim no no. Ei lamah i nek zawh loh, ei lamah pen an kikham zo loin no meh ngai zo lo na hi ve. I kibat loh dan maw? Ei lamah buhsi kiduh mahmah a yang kine zo lo. No hi lamah meh peuhmah pen ngaih zawh loh nei hi zen nai ve. Na duh teng pek uh kheuh. A guh nangawn zong kheuh lo. Ei lamah a guh kitep hi ve. Bang hang pa mai kisa. Kine zenzen zo lo, no hi la a guh peuhmah khai se lo. Sikel ka ta lok lok pong mawk in tua dan bang tawh. Tua i a kheuh theih teng pek ahi na nek uh maw? Sa guh tawi a kheuh balbal cih pen tam het lo ei maw? Bang hang? Na duh zahzah om hi ve. Tua sung a a nungtate na hih manun note na duh bek hi nawn, na pumpi uh a dingah a kisam teng ne ta na hi ve. Nak nop dih ve. A tua mah bangah na ci na sau zong zol in hoih in na mel uh zong hoih pah. Kei bang tun kha nih phial thu gen a zan sial, nipi ni sial a awng awng a om in, mun pawlkhat bang a kha nasepna nak tun lua mahmah in, i ciah khit ciang a zong upate mi a lung A lawp deuh teng bang tutpih in zingsang nai 3, 3 dong tutpih zen uh. Ihmut suakin ham kei taleng lawmte ka ciah ding lo ci lo. Bang hang nuamsa uh maw? A tua dan mah in zan kimeng kei taleh kilel lo ka cih pen. Tua zah in ei lamah khat ih bang awng awng le hang i ci na kin ding ahi. No ai pen ei lamah na nek na dawn a tui tong a siangtho lo mahmah in i ci sa ding hoih luai takte tuate hangin vitamin om luai kin na zo lo ei ta. Tua sungah kang ke te. Ei mani hih na cidamna uh na zat khel uh a, hih na hun hoihte uh na zat khel uh leh no a dingin ni khat ni ciang hih pen a mulkim huai mahmah nuntakna hong piang thei thu hi cih pen tuni-in ah a telsiam ni Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Tua bek hi loin no hih lai-ah inn kim in wifi nei. Inn kim in wifi nei. Ko Aizawl nangawn ah inn kim in kuamah nei zo nai lo. A hau a nei zaw deuh ten tua dan a nei hi pan bek hi. Tua dan bang dinmun ah no pen inn kim in nei in, inn kim in mawtaw nei in, mun khempeuh ah wifi kizang ngai in, hotel ah, restaurant ah hi ta leh mun khempeuh ah wifi kizang ngai. Suakta mahmah na hi ve uh. Computer ahih kei leh phone sungah na ut bangbang uh internet en thei, YouTube en thei, na khempeuh tua dan bang na hih thei uh pen. Hih pen no a dingin a sum le pai zon na ding a manpha na tampi tak na sep theih nang uh hi. Ahi zongin hih kawmkal ah ahi lo lamah na paipih khak peuhmah uh leh Pasian tawh na kikal uh a siat nading a dawimangpa'n thang antah bangah wifi hong zatsak hi cih pen i theih a kul ahi. Halleluiah. Amen. A phadiakin khangnote, na hun hong khempeuh ah wifi ah, mobile phone ah, YouTube ah, i soi a tuamtuam, Facebook le internet tuamtuam tuate tawh buai a Pasian tawh kiho man lo a na nuntakna na zat khak a, hih Pasian kammal a vanglian Pasian kammal nangawn na et man nawn kei nang a ding pen hih singlamteh pen a sawtna teh haina hong suak ding ahi. A tawpna bang piang hi, Pasian om lo hi mah. Tun na tate uh sang kah in, pilna siamna zongin, Mangpau, Manglai hong thei in, tun kumpi sangah kah lai. No kumpi sangah bang, ko lamah kumpi sangah kah BA, MA ten a sin uh pen no hih lai-ah tan 8, tan 9, tan 10 ten sin ta. Bang hiam cih leh Pasian om lo hi cih tawh sangsia ten pattah hi cih khawng bang ka zak teh mulkim huai sa mahmah kai. Ko lamah BA, MA ten a sin to uh philosophy ah in ah tua dan bang a kankan uh mihingte pen Pasian a kici om loin tuipi sung panin ah ganhing pawlkhat hong kilom khawmin tua panin a damdamin kum tampi hong piang, hong sawt takteh tuate panin mi hong piang a ci omin, pawlkhat ten mihingte pen zawng panah hong piang hi a ci zong tua dan bang a sin omin ah, tua dan bang dinmun ah hih lai i naupangte khangkhia ding hi mawk ahih manin, leitung nate sangin Pasian thu, Pasian kammal tawh i kimakaih kei a leh ei a dingin pen America i nopsak nading munah i tate nangawn in ni khat ni teh Jesu nangawn a theih loh hun hong tung ding ahi. Tua pian loh nadingin a kidawm lo zo ding Topa'n thupha pia ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Saul in a nuntakna sungah amah in gamtat pha tawh Pasian maipha muh hong sawmin, Pasian thuman ding sangin a hoih le a etlawm ding dan banga hoih a sakna tawh gamtat takteh, kamsangpa Saul in Topa in ah Saul kumpipa kiangah va paisakin Samuel a va tun takteh, ei, Saul kumpipa, na gamtatnate na thei hiam? Pasian in ah biakpiakna sangin ah thumanna a deih zawk na thei lo na hiam? Bang hangin hih dan bangin gamta in om na hiam? Pasian na tungah heh hi. Topa'n a kumpi dingin nang hong nop ta hi. Sisian. Tua ahih man tuni-in ah hih Saul kumpipa in ah ama ngaihsutna le ama hoihsak dan banga kumpi za luah thei den ding hong kisak leh hi peuhmah loin, ama tungah Pasian heh ahih man a sung pan Kha Siangtho kilakhia in, Pasian Saul kha ninte hong lut in ah, a nuntakna buai cihtakin ah hong buai mawk hi. Nawngkai zong hong sawi gawp leh a innte a ding zong nawngkai kisuak thei a mak e. Ka cihnopna bang hiam cih leh sanggamte, tuni-in a piangthak lopi na nuntakna sungah biakpiakna Pasian thu sungah na kisat hangin ni khat ni ciang na kisik hun leh nangmah mah zong na dangtak hun hong piang ding hi. Nuntakna nei lopi in ah hih America leitangah sawt om sawm ken. Amen. Bang hang hiam cih leh pianthakna taktak lo ah mihing ah lungkimna om thei lo mawk ahi. Mi tampi tak tua dan bang om. A puatham teng zui in ah, ahi zong biakna hang a vangliatna hong tun takteh mi pawlkhatte in um lo, tel zo nawn lo. Ama sungah nei lo ahih manin a neih loh thu khat hong pian takteh lamdang sa. Hun nunung ciang sawltak Paul in Timothy kiangah na na en in, Timothy aw, hun nunung ciangin mi tampi takte in biakna zui in biakna hahkat ding uh a, biakna a puatham teng zui in ahi zongin biakna hanga vangliatna hong paite hong tun ciangin amaute in sang thei lo ding uh hi. Tua bek tham lo mi pawlkhatte in ah amau deih thu bek a gensia a ciau thuahthuah hun uh hong tung ding hi. Amau zaknop thu bek thu a gensia a ciau thuahthuah hun hong tung ding. Ei Zomi sung bang a tungtung hi ta lo hi a. Pawlpi phut lehang a khua khua pai hang a, pawlpi phut lehang a beh a beh a pai hang a, a bawng a bawngin pai hang a, a minam a minamin pai hang a, tunglam gen nawn loin ei lamah i khua hi, i khuapihte hi, i deihsak hi. Sih kipawl nang peuh a pawlpi khawng tua dan bang a zang mi kitam lo ta. Tunglam a pa kingaihsun nawn loin i gilpi a ding le ei hamphat a ding bekbek kingaihsun ta. Tua ahih manin hih dan bang pawlpi pen hong khang deuhdeuh ding ahi zong ni khat ni ciang a kisik hun hong tung ding, Topa'n a kam pan a a siatkhiat hun hong tung ding ahi. Tua ahih manin tuni-in ah nang zong pawlpi na belhna sungah bang hang a pawlpi bel? Na khuapihte tam man maw? Na behte tam man maw? Ahih kei leh na minamte tam man maw? Tu-in ah Teizang, Saizang, Losau, Dim, Sihzang, Zo, i khen khen, i khen khen. Pawlpi peuhmah pen minam khempeuh a tat a kul ahi ve. Nang na tat leh na monu ta hen, na mangpa pa zong ta hen. I pawlpi pen leitung kiphoihsina society hi loin tunglam a Pasian tawh i kizopna ahi a kul ahi. Tua dan bang ahi kei leh hih singlamteh thu pen ei a dingin haivai hong suak ding ahi. Ni khat ni teh sawm ah khat a pia theithei tan thu nei dingin, a pilpil in thu nei dingin, Pasian tawh kizomte in amaute hong kipua sehseh dingin. Tua pawlpi sungah pen bang piang ding hiam cih leh a sawtnate Pasian Kha Siangtho nasepna hong tung thei nawn lo ding. Tua ahih manin singlamteh thu pen leitung mite a haina ahihna pen hong piang ding. Ahi zongin hotkhiatna a ngahte a dingin Pasian vangliatna hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah na nuntakna sungah Pasian Kha Siangtho in kha a nungvakna mah a kitangsam hi ve aw. Kha a nungvakna. Kha an cih takteh bang kisam hiam cih leh ci le sa tawh kimakaih lo a, Pasian Kha Siangtho kimakaihsakna tawh kisam. David nuntakna en suk dih ni. David nuntakna pen, hih pa pen kua hiam cih leh Jesse tapa hi. Ama unau sung panah a neu pen hi. Neu pen ahih takteh amah zong a hoih lo pen. Tua bek hi loin ama nuntakna sungah a ute pen ahih leh galkap tum thei tingteng a, amau i pumpi mahmah zong a thahatte, a thagolte ahi ve uh. Etlawm. Amau i figure limlim zong pen hoih ngiat, a pongsan hoih ci ni, sang, gol, tha hoih, galkap ding a ci. David ei leh neu pen ei mah banga amah pen neu pen pah lingleng in galkap cing zo loin bang dia banga cing, tuu cing ding a beka cing. Tuu cing i cih takteh bangmah dangah a kizang thei lote tuu cing a kikoih ahi ve. Ei lamah bawng cing ding, sakol cing ding, lawi cing ding i cihte a pilte kizang lo, a kizang thei lo teng a mawk om sang cia, tui bawng i va cinsak teng tua dan bangah David zong a hoih lo pen khat ahi. Himah taleh Pasian in sathau a nilh ding ciang, kumpi sathau nilhna a ngah ding ciangin Samuel sawl in ah, pai inla Jesse te inn sung panin ka sathau nilh ding pa sathau va nilh in, a cih takteh Samuel in Jesse kiangah na tate hong sam in a cih leh a u pen panah amah hong pansuk in, hong pansuk in, nak etlawm in kumpi dinga nak hoih lua. Kumpi sem dingin ah, teipi tawi in ah, namsau tawi in ah, Israel minamte makaih dingin pen etlawm lua, kifik lua hi taleh Topan ka nolh hi ci zel mawk ahi. Nolh zel, nolh zel, nolh zel. Sathau nilh dinga kithawi ciang Topan bang ci? A tunsanna en ken, a puatham en ken, a melhoihna en ken, a thakholhna thahatnate en ken. Ken mite muh bangin ka mu kei a, kei na hih leh lungsim tawng ka en hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in a deih pen kuate hiam cih leh amau hotkhiatna lungdamna a puakhia ding le mi piangthak dinga Topan a deihte pen ama om buanna zong hoih kei taleh, siam kei taleh, pil kei taleh, gol kei taleh, hoih kei hi thingtheng mah taleh Pasian a it velvel mite mah, lungsim tawng tawh Pasian a phatte mah Topan a deih hi ve aw. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Pasian teelte pen leitung mite mitmuh ah a kilawmte hi lo. Kilawm ta kei leh Pasian a pat a pahtawi ciang Pasian teelte kuate hiam cih leh amah in Pasian a teel masa peuhmah pen Topan tua mite mah teel masa hi. Topan a teel ding mite pen hih ciang pai hong ban etin hong mawk teel hi loin ama lamah lungsim a nga mite bek mah Topan teel ahi. Halleluiah. Tua ahih manin a nunungte masa ding, a masate nunung ding Lai Siangtho a cihna pen bang hiam cih leh mi khat in mawhna khelhna va bawlin, zu va ne-in, zu va khamin, a nuntakna sungah tua zu nekna zu khamnate hangin mawh kisa, khial kisa, zu ne zel, khial kisa mahmah. Lawm le gual lakah zong om nuamsa lo, biakinn zong pai ngei lo ahih manin ama nopsakna pen khuanawl ah zuzuakte in ah, tua dan bang a om hi. Ahi zongah mite banga, mi banga biakinn a paite lah a lungsim tawng ah lah eng mahmah. Mawh kisa, khial kisa, kei kuaman zong deih nawn kei ci-a a lungsim a patau a lametna nei nawn lo a om a, lametna a Pasian kiangah a zong mite nuntakna a honkhia zaw Pasian na nei lo. Amen. Halleluiah. Amen. Topan hoih a kisate teel dek lo hi. Dik a kisate Topan teel dek lo. Ama lamah kisuanna nei a, a gamtatna sate kisik mahmah a khial kisa a, aw, i dan bang tawh ka gamtattat le piang kei mawk in ci. Ni khat ni teh si mawk leng kei zong hell a tung ding hi mawk ing a. Ahi zongin a hihte lak panin la taikhia thei lo ing a, koici dan bangin ka suakta thei ta maw ci-a ama kha nuntakna mawh kisa mahmah Pasian kiangah khitui luang keuhkeuh a, Topa a samte mah Topan a honkhia hi lo. Amen. Halleluiah. Amen. Dik kisa mawh sut ding zong a nei lo. Topa kiang pulak ding sawn zong a nei lo. Mite sang mawh a kisa ngeungeu, hoih a kisa ngiat lo mite mah a teel Topa hi. Amen. Topa minthanna tang ta hen. Amen. I nuntakna sungah mawhna a nei lo kuamah om lo hi hang. Nei lopite sung panin mawh a kisa phadiak, khial a kisa pha diak, Topa kiangah cing lo a kisa pha diak. Ahi zong Pasian lo a hi thei lo a, Pasian a sam ngaungau a, Topa kiangah thu ngen a, hong huh in ci a, vantung nangawn zong en ngam lo a, leilam en a mawh kisa, amah le amah kitum a, huh ding kisam a, huh ding a ngen a, a kiko mite nuntakna a huh nuam Pasian na hi zaw. Amen. Topa in minthanna tang ta hen. Amen. Judah siaka zoh le Saul nuntakna en suk ding hi. Judah siaka zoh pen nungzuite hi. Jesu zong mi nih, mi nih ta lungdamna thugen ding a va sawl takteh, Judah siaka zoh zong va pai in ah, damlote damsak in, miphakte siangthosak in, khebaite lam paisak in, mittawte khua a musak pa hi. Topa Jesu zong zat cihtak mah a sakte khat hi. Lungdam lua mahmah in sawltakte hong kileh kikin, Topa, nangma min tawh dawite ka hawlkhia uh, nangma min tawh damlote ka damsak uh, nangma min tawh na lamdang ka bawl uh hi. Lungdam mahmah Topa Jesu in, tua dan bang lungdamna thu na genna sung uah na lamdang a pianna lungdam kei un la, vantungah na min uh kigelh manin lungdam zaw un. Tua dan bangah Jesu in na pattah ngiat ngiat mite hi. Ahi zong Judah siaka zoh in ah Jesu nung a zuihzia pen bang hiam cih leh, lungdamna thu pen mite tungah deihsakna tawh gen hi loin, aman pawlpi pen Jesu nung a zuih pen hamphat nadingah Jesu nung a na zui bek ahi. Pianthakna tawh na zui kha lo. Amau khuai sungah sum kem ahih manin sum tampipi hong lut theih nadinga ngaihsutna a zang pai. Numei kizuak khat, khatvei Jesu kiangah pai-in, paknamtui thawl khat tawi-in, tua pen khawng khamin, tua paknamtui pen Jesu lu tungah buaksukin, Jesu khe phungah kunin kap keuhkeuh in, a khitui a khe tungah tangte a sam tawh nulin ah, tua dan mah om laitakin Judah siaka zoh in tua paknamtui thawl khat a khawn khat pen pam ah na sa lua mawk ahi. Tam man lua mahmah, tua hun lai paknamtui tua dan bang thawl khat pen pa tam man mahmah. Aw, hih nu na hih banga a mawk khawn khat sangin ah, zuak hen la mizawngte kiangah tua sum kipia leh nak nek zaw ding hi ven maw, ci-a a ngaihsut pen, aman a gilpi a ding pek a na ngaihsun kha hi. Pawlpi sungah zong tua dan bang mi kitam thei. Biakpiakna sungah, pawlpi sungah makai kisem in, kha lamah mite in hamphatna a ngah ding sangah amah a ding bekbek a na kaikai pawlkhat om thei. Amah a ding bekbek, amah hamphatna bekbek a na ngaihsun ding. Sawltak Paul in tua dan bang mite pen a gilpi uh a dingah nasemte hi a, ci ei. Lungdamna thugen taktakte pen lungdamna thugenna tawh kivak ding hi, sawltak Paul in ci. Tuu kem a a nawi a ne lo kua om hiam? Lenggah huan bawl a lenggah tui a dawn lo kua om hiam? Lo kho a an a la lo kua om hiam? Tua ahih man buh a cil lai gan a muk na hen kei un. Lungdamna thu a gente lungdamna thu mah tawh kivak ding hi, cih pen Topa i kammal ahi. Ahi zong mi tampi takte in ah tunglam en nawn loin leilamah pahtawi nang bekbek, phat nang bekbek ngaihsun. Tuate koi pan hong kipan hiam cih leh tunglamah pianthaksakna a ngah lo, lei panah a piangkhia mite lawpman bekah a lawpte, mite kikhop man bek a kikhawmte, mite hoihna teng tuhkhuin amah zong a kihoih bawl, a hoih ciang piangthak kisa, a hoih nawn lohteh hell kitun pahpahte. Thu a nget zawh lai a piangthak kisa, a kikhop zawh lai a piangthak kisa, a kikhop zawh nawn thanemteh hell kitun zel. Tua dan bang nuntakna a nei mite pen kuate hiam cih leh, tunglam pan a piang hi lo, lei pan a piang. Tua mite pen Amau adingin singlamteh thu pen haina ahi. Ahi zongin tunglam pan a piangte kuaman a theih loh hangin, amah adingin pawlpi pen manpha lua mahmah ahih manin a siat ciang nasa in, a hoih loh ciang poisa in, kap keuhkeuh in thu ngen in, zan hakin thu ngen in, Topa dongin, ama deihdan bangin piangta kei mah leh zong lungkia vet loin, mite phat ding pek a na sem lo, mite muh loh lai nangawn in ah na sem in, tunglam a pan kei hong mu hi ci-in a nuntakna sungah pawlpi ading, Khazih ading a nuntakna limtak a a kipiate na hi zaw hi. Halleluiah. Amen. Tua manin na nuntakna limtakin na ki-en mah in, mite pahtawi ding le mite phat ding pek a na na sep leh nang pen Jesu kiang pan a piang maw, ahih kei leh lei pan a piang i nuntakna? Singlamteh tung pan a piang taktakte in bangzah tak haksatna thuak ta leh, mite gensia mah ta leh, mite huai mudah mah ta leh, a nuntakna pen thanemsak se loin mainawtin kalsuan veve a. Ahi zongin ah singlamteh pan a piang ahi lo lawpna peuh khat tawh piang a, amah i nuntakna hoihna tawh piangthak a kisa mite nuntakna pen a sawtna teh a topa pen ama met nading bek ngaihsunin sum 300 tawh a zuak mi a kibang thei. Tua manin tuni nang na pianna koi pan a piang na hiam? Singlamteh pen hotkhiatna a ngah ding mite ading Pasian vangliatna hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. A nihna, Jesu nungzuite lakah a pha lo, himah taleh pawlpi ading phatuam ngai mahmah, pawlpi a minsiat ding lau, pawlpi a kitapkhap ding lau, pawlpi a siat sangin ci-in a siasak dingte man a thongah khum a, vua a sat a, suang tawh kiden lup laitak nangawn ah a puan a tawi lakah a kihelpa kua hiam cih leh Saul, Paulu a kici. Hih pa leuleu pen ama nuntakna sungah Pasian lam bekbek mah a en pai. Ahi zongin pawlpi sungah a phatuam te ngaihna pen amah in mu nai lo, tel nai lo ahih manin pawlpi ading nakpi takin phatuam ngai in, a phatuam ngaihna pen hih pawlpi pen a kitap ding, a siat ding cih lam hi loin, tunglam a pa a min siat ding, a min dai ding lau a, tua dan bangah tua pawlpi a nawngkaisak mite pen thongah a khumkhum pai. Topa Jesu in zong hih pa pen a muh takteh, hih peuhmah pen piangthak leh ka gam ading na nakpi takin sem thei ding hi ci-in ngaihsun hi diam. Damaska khua gei-ah khuavak in kapin, tua lai munah pukin a mit hong taw pah lian. Pawlpi ading phatuam ngai pa a mit hong taw in, mittawtna mun panin Jesu teltakah hong muh takteh, kamsangpa tungtawn a mit hong vak kikin, amah in a bawlsiat mite tawh hong pangkhawmin, a phatuam ngaihna pawlpi nusia in, amah in thong sungah a khum mite tawh na hong semkhawmin, a nuntakna hong zang a, tua pa pen kua hiam cih leh Sawltak Paulu ahi. Sawltak Paulu. Na nuntakna sungah Pasian in na lungsim tawp hong en a, na lungsim tawp hong theih manin, pianthakna tawh na sem maw, pianthakna ahi lo, pha loin nangma lawpna thu bek tawh na sem cih pen Topa nisimin hong en tel den a, hong en tel. Lungsim tawng a en pan Saul i nuntakna pen a muh takteh, veina le itna tawh na semsa ahih manin, Khazih pumpi lam nuam a nuntakna a sepna hanga piangthak lopi a sep khak pen mansa lo ahih manin, Damaska khua gei-ah hong piangthak lian takteh, pawlpi bawlsia limtaka tapidawte thong sungah a khumpa pen Jesu ading a nuntakna hong singamin hong kipuk khelin, a pualam hoihna tawh na hong sem nawn loin, mite lak a bawlsiat mite tawh na hong semkhawmin hong bangin a om takteh, Lungdamna thu kei vak kawikawi Efesa, Philippi ah, Thessalonica khua ah, Korin khua ah, mun tuamtuam ah lungdamna thu gen, mun pawlkhat ah thong ah kikoih, mun khat ah kisat kawm, khuapua, khuasung panin kihawlkhian, khau tawh kihen in a si ding a khuapua khuanawl ah kikoih. Ahi zong tua dan mun panin Pasian honkhia zel in, honkhia zel in, a sawtnate ama nuntakna lungdamna thu gen, hong gen tak ciang khat vei bang mun khat ah kikhawm a om laitak un ah, kamsang khat hong pai in, sawltak Paul uh kawngkak khau phelkhiatsak in, a kawngah gak in, hih kawngkak a neipa pen ni khat ni ciang Jerusalem ah hih dan bang kigak ding a, kiman ding hi. Thonginn ah kikoih ding a, Rome khua dongin ah amah kipuakto ding hi. Tua takte nupite hong kah cih hong kap in, "Ei Saul, Paul, Paul aw, bangbang ahi zongin ah, Paul aw, Jerusalem ah pai kei in. Tua la pai peuhmah ken, na pai leh hong kiman ding hi. Kamsangpa in tua dan pan lim hong lak khin zo, pai peuhmah ken." Sawltak Paul in ah, "Kei pen Jerusalem ah ka pai loh phamawh. Bang hang hiam cih leh Topa in Jerusalem ah lungdamna thu gen dingin kei hong kisawl hi," ci hi a. Topa in a zanin a mangin Jerusalem bek hi lo, Rome khuapi ah zong ka teci na pang lai ding hi. Topa in tua zah dong khop ah cih pen a tungah a piang ding thute nangawn, ama hamphatna ding hi peuhmah lo, a thuak dingte nangawn taisan lo hi. Jesu a ding kiptak le khotakin na na ding a, nuntakna a neihna hangin amah a neipa a ding hih singlamteh Pasian vangliatna pen a sungah na nak sep lo ahih man nusia ngam lo hi. Halleluiah. An nek khat tawh suak se lo, hamphatna khat peuh suak se lo, ama nopsak nading teep le mawk guih theih kham theihte tawh a nuntakna tua dan mah suak se lo. Pasian ading si nuam a nuntakna kipiakna pen bang hang hiam cih leh ama sungah singlamteh vangliatna in na sem lua mahmah ahih manin leitung puathamte in a nuntakna buaisak nawn loin, aman a Lai Siangtho, a laigelhna bang ci hiam cih leh, gilvah le gilkial a om dan ka siam, zawn le hauh dan zong siam ta in. Tua zah dong khopin sawltak Paul in na na kisim ta hi. Guai, tuni sawltak Paul uh bangin ei hong kibawlsiat kizah khopin hong kimanin khuapua hong kikoih in a si ding kinusia leh Jesu nung i zui lai tam. Tuate tawh i zuih le zuih loh ding pen et ding hi kei. Nuntakna i neihna ka le Saul Paul in nung a zuih bangin en zong hi thei ding hi hang. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh i sungah a nungta kisam hi. I sungah a nungta kisam hi. A nungta i neih kei a le i nuntakna sungah a nopna ciang bek kizui dingin haksatna mun a kitaisan ding hi. Tua man tuni-in ah ute naute, i gamah i leitangah, hih America leitangah zong khua tuamtuam pan, mun tuamtuam pan mi tampi tak pai hang. A taktak le a taktak ahi lo kihel khawm ahih manin hihte sungah nang na neih pen a taktak mah hiam, piangthak takpi mah na hiam cih pen ei le ei a kidong dingin ah Jesu min tawh a kingen hi. Amen. Tun America kong pai takteh ka muh thu bang tampi tak om hiam cih leh, na credit zat dan uh, na social na zat dan khawng ka et takteh, tun Mangkangte bang social second a tua dan banga lampi ngei a khut dong en a om khawng ka muh ciang, aw, hih gam pen system hoih mahmah in limtakin pai a, a kalsuante hi a, hih dan bangte lakah hihte sungah Zomite hih zahtak om ci leng, ni khat ni ciang hih America gam pilna siamna pen en mah le uh cin, na mawtaw sung uah, na vanna khat peuhpeuh tung uah zong chip a tuamtuam kithuah ta in, na mawtaw mang le zong koi ah om, koi ah tung cih zong theih theih nading na khempeuh kikoih ta ci leng, antikhazih ni khat ni ciang hong kipat hon ciang a vanzat ding khempeuh pen hih America kim ta mawk ahi pen. Kim ta mawk. Tua ahih manin ah a puatham teng a zui mi khat peuh ni khat ni ciang sum khat bek zat ding, tua a neih kei a leh van lei thei lo, zuak thei lo ding hong kici mawk. A puatham a zui teng in, aw, hih mah Pasian thu hi lo maw, Pasian na i sep nai lo, sum lo tawh Pasian na kisem thei lo pi ci a, tampi takte in tua sungah antikhazih pawl ah i helam a om ding mi tampi tak mukhol kai bang hangin sungtawngah nuntakna nei lo, a puatham hamphat nang bek nuntakna nei tua dan bang a kalsuan mi tampi tak i om lam ka muh ciang tuni in ah nang sungah Jesu Khazih om hiam? Ni khat ni ciang tua hong pian hun taktak teh na taltang tungah 666 hong ki-at ding hi loin nang sung pan a tua computer system tawh hong kitat laih dingin ah hih cia et a kimu pak lo a hiang ki-en leh damdam ki-en leh vangah guk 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 hong kiget ding. Tua hun pen tua hong kipanpan ta. Kinak pat lua hi ta. Cik ciang tung ding tua hun pen kigen thei lo, zingah maw thai ah maw kigen thei lo. Tun galpi bang pen a piang nuam lua. Ko mi Zogam, India gam bang, India le Semte tun a kikap ding a nakpi tak kithawi ta. Nidang a galvan leng zong kikoih ngei lo. Ko mi Zogam bang a lampi kitawte nitak, nidang a lampi pen tangtak a lei kito tang phei in. A hiang tu hun a pen lei a awn a kito in vanleng nangawn tua lampi a tu thei ding a zai tak a gol tak a lampi kikek ta. Gamgi khempeuh ah singtang khua gamgi khempeuh galkap kikoih ngai. Mi kumpi khat le kumpi khat tun kisim ding a om. Ei a pen sun tawh zan tawh nasem a i kuan loh phamawh bang hang i bilkhiak ngai ve. Nasep lo a tua nang nasem a na ciah ciang na zi kuan in, nang na tun ciang na pasal kuan in kilai ni lo in tua teng tawh thu le la dang i zak mah in i bill piak ding le i mawtaw bill a piak ding a tuamtuam i buai sungin Jesu zong zong man lo in, Jesu zong nei man lo ni khat ni ciang i hun tua teng tawh pei ding kisi kisi hun ciang poi mahmah. Tua man tuni in ah khuadak hun la khuahunte en uh. Leitung nuntakna koici bang a nungta ta hiam, koici piak hiam? Na u na nau zong vei ken, nang le nang kivei phot in. Na pianthak le thak lo kisittel phot in. Amen. Halleluiah. Amen. Piangthak lo pia hih America leitang gam nuam pen ah na om hang ni khat ni ciang nang a ding a poi penpen hong hi sawtsawt hi. O lam a bel bil om se lo. Ka ut val ka ut tantan lum leu hi thei. Ka sung nai sem kei zong a i pate na na sep liailiai na ka le kigawl lo ding hi le lai. Crusade kibawl le kitai hethat thei. Camping kibawl le zong tua kilut hethat thei lo. Na va pen tua dan bang man om pek mah lo. Ai na, kibuai luai ve. Topa sawltak Paul in Korin nihna a lian 13 a neu 5-na, Khazih Jesu upna sungah na om takpi mah uh hiam? No le no kisittel un. Tuna Jesu um lo a piangthak a kici tampi tak om. Vantung gam tung ding ci-a sih khit cianga tui siang theh a thu kigetsak siampite thu getsak le vantung gam a tung ding a um cih khong mi om ta sin. Tua dan bang khong a pian theih takin kuan sun ne lo in om peuhmah hi. I ut bang i zu nei in si tampipi nei in i sih ciang siampiten tui siang theh a hen la vantung gam ah ong khak to le piang lel lo dia. Baih sawng takin. Hih leitung i om lai bang kidamdam se kul hi lo maw? Pianthakna cih zong ngaihsun mah maw guai. Na nuntak lai-a na khensatna bang a piang ding hi. Na sih khit ciang bangmah piang thei nawn. Bangzah taka siampi siangtho zongin kuamah in hong thumsak hang vantung gam tung kei ni teh. Tung thei hileh Jesu lungdamna thu zong gen kul ken teh. Jesu zong a sih kul ken teh. Siampi khat a dam liailiai nak leh hong theh hen la, hong hen to mengmeng le piang pahpah hi le le. Topa Jesu in bil nei khempeuh za ta hen a cih dan bangin a telsiam in Topa in thupha pia ta hen. Amen. Pawlkhat ten lungthanna thu pen Jesu pha lo a mi tampi tak ten vantung gam tun sawm mawk ahi. Keimah in lampi ka hi hi. Nuntakna zong ka hi hi. Kei hong tawn lo in kuamah Pa kiang a tung kei ding ci maw? Jesu na tot kei a, na dang khat peuh vantung gam tun nading pha tawh i takin i Muslim-te, i Hindu biaknate, Buddhist-te nak tun lo lo dia. Amau bang nak siangtho lua, siangtho mun nangawn a pai uh teh, a khedap uh suah in kang tak a pai uh ve. Miksi nangawn a sih khak ding uh lau a, lim tak a paite uh hi ve. A nuntakna hoihna tawh siamtal a sawmte ahi ve. Ei Kawlgamte bang Buddhist-te nasep zui lua kisa. Tuni ciang dong i inn i lut ding ciang i khedap suah suah lai ve maw. Kawlte, Kawl tawh biakna i zuihzuih nai ve, khedap suah suah khawng. American-te bang amau a gam uh ah a inn sung a lupna tung nangawn a khedap uh bulh lel ve. A gam uh siang luai ve. Ei a i khedap suah leh i khe nin zaw. Khedap bulh leh i khe siang zaw. Tua ahih man tuni in ah i zuih ding pen bang hiam cih leh pualam siangthona hi kei, sunglam siangthona hi ve. Halleluiah. Tua lam tu sunglam hong siangthosak thei pen leitungah khat zong om lo. Pasian Tapa Jesu Khazih upna bekin dik hong tangsak hi ve aw. Halleluiah. Jesu na upte nang in mawhnopna nei nawn lo hi lo in, na sungah mawhna a dim a hai om ahi zongin Jesu in, Jesu na upte nang pen mawh nei nawn lo a hong kisimsak hi lo. Tuam zo, tuam zo, hehpihna tuam zo. Halleluiah. Hehpihna in nang mawh ahi lai, mi mawh kim lai Topan hehpihna in hong tuam a, Jesu Khazih kei a ding si hi ci-a na lungsim khempeuh tawh um a, na kam tawh na pulakte hotkhiatna hong ngahsak. Tuhun a tapidaw hotkhiatna ngah, kam tawh pulak lo tampi tak om. Mi meidawi a upna nangawn mite lakah a pulak khe ngam lo. Roma lian 10 a neu 9 a le 10na sung en mah le. Jesu in Topa hi, sihna pan amah thokik zo hi ci-in na lungsim khempeuh tawh na up a, na kam tawh na pulak leh hotkhiatna na ngah ding hi ci ve. Kam tawh pulakna ci ve. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh lungsim takpi tawh upna in dikna hong ngahsak a, kam tawh pulakna in gupna hong ngahsak hi. Gupna ngahna a nei zo lo tapidaw tampi tak om. Mi a piangthak taktak leh a gup ngahna pen gen loin om thei lo hi aw. Hei ha. Amen. Halleluiah. Amen. Bang hang? A gup lam tel lua ahih manin mite tungah zasak nuam, theisak nuam. A suahtakna tel lua ahih manin mite kiang pulak nuam, gen nuam, siam le siam lo tawh kisai lo. Lungdam lua ta ahih manin genkhia nuam hi mawk ahi. Amen. Halleluiah. Sawl zong kul kei beuh, ei, nang teci na pang thei dia. Pang thei dia cih ding zong hi lo. Teci a pang nuam khempeuh teci pangsak ni a cih takteh, mi a piangthak taktakte in a pianthak lam gen nuamin a tai a tai hi ve. Amen. Delh cih takin delh lo ve. Sawl zawh thu tawh pen i pai ciang tui kiphum in, camp kibawl le kiphum leuleu. Crusade kibawl in kiphum leuleu. Tam veipi tak tuiphumna tui hong ngahsak bek ahi. Ahi zongin tuiphumna pen khat bek. Pianthakna zong khat vei bek. Halleluiah. Amen. Sagih vei ka piangthak cih khawng zuau piai. Pianthakna pen sagih vei om lo. Khat vei bek. Na nu sung pana na pian zong sagih vei piang ci om lo. Khat vei bek ahi vei pian. Tua ahih man tunin sanggam, hih singlamteh thu thu-um lo mite adingin haihuai hi a, haina hi a, ahi zongin hotkhiatna a ngah ding mite adingin Pasian vangliatna ahi hi. Amen. Nang adingin tunin hih pen singlamteh thu pen Pasian vangliatna ahi lai hiam? Ahi nai hiam? A kem cianin Topan thupha pia ta hen. Amen. Na kitel cian kei leh limtakin na lungngai mah in. Sanggam aw, na lungngai mah in. Ngaihsun sun. Question mah in, pianthakna pen na dang tawh na hel kha hiam? Jesu si a hi lo na dang tawh na hel kha hiam? Jesu si tawh na nuntakna a ban kei khak peuhmah leh nang peuhmah pen huknamte hi lo ding leh. Rep ciang tun ciangin ah bangci pian ding hiam cih leh, Kha Siangtho a neite bek kihuh ding, a piangthak teng bek. Sik hup thei in ah, hih pen suaitang, ai ve suaitang, manpha mahmah a teng tul a sim. Sik hup teitei cin hi leh a hup dia. A tam man mahmah si a hup dia. Bang hang a hup lo? A hup namte hi lo. Mate sik hi lo. A hup namte hi lo. Tua hi leh, hih Lai Siangtho bu pen, hih lai pen dollar teng 1000 hi leh a hup dia. Bang hang? A hup namte hi lo. Hih pa pen hoih kei mah ta leng, hoih lopi mah, siam lopi mah, cing lopi mah, tual niam pen kei nong it se, nong phawk se. Jesu aw, nong itna lamdang hi ci a, tual niam mahmah hoih het lo. Gutata, mi thatthat pa ka hih hangin, Jesu gumpa tanpa ka sanna ka leh, ka san ni a Kha Siangtho hong kipia ahih manin, Kha Siangtho hong kum ciangin hong hup dia. Hup ding. Mite mitmuhna mi thatpa, gutapa ka hih hangin, Jesu ka neihna hangin Kha Siangtho hong kumsuk ciang a mite a huh ciangin hong hup ding. Sik neu mahmah khat, a kek seu khat nangawn sik hup thei te hi ci leng a hup dia. A kek seu manin a hup lo ding hi na. Hi lo, kek seu 10 bei ta leh, bangzah te hoih kei ta leh, sik hup te hup ding bang hangin? A hup namte hi mawk ahi. Halleluiah. A hup namte na hih ding kisam ahi. Amen. Limtakin kipuahin, i samte tangsakin, 2000, 3000 pei in i tangsak a, i maite, i mitmulte bang botin a utdan bangbangin i kawisak, i kawi vialsak a, makeup a nam tuamtuam tatin, sahsak mahmahin, ei mel takpi zong pua nawn lo lian i nei om a, bombi kigak mahmah tengin, smart takin khedap 10,000 bulin, hoih takin i om phial zongin, hup namte i kilkah tuan lo ding. Niktang hong teng siam sawi veivai in, sam hiat hiat ta le kil semsem in, powderte sinute kinuhnuh ta le hoih thei tuan ta kei leh, a pianthakna ka leh hong kihup ciang kihup veve ding maw? Halleluiah. Tua ahih manin pianthakna lo tawh kuamah vantung gam tung thei lo ding hi. Tua ahih manin Jesu Khazih a um mi khempeuhte in ah Pa, Tapa, Kha Siangtho nei ahih manin, amah pen a sungah Kha Siangtho tawh kiciamteh ahih manin, bangzah takin a nuntakna tu mah in a nasia kha ahi phial zongin, a hun paisa Jesu na thei kha loin nuamtakin a hunte na zang kha hi zongin, Jesu nei a hong pianthak ni a kipat Kha Siangtho nei ta ahih manin. Halleluiah. Tua mite a dingin vantung gam pen Topa'n honsak hi. Tua man tuni-in ah sanggamte, nang na piangthak ngai hiam? Mite in haivai a cih singlamteh nang a dingin a etlawm pen singlamteh a suak ngai hiam? Mite in a simmo singlamteh nang a dingin a etlawm pen Kalvari maw tungah a kikhut singlamteh nang a ding hi ngai hiam? Tuni-in sanggam, hih singlamteh pen na nuntakna ding Pasian in ah hong koihsakna ahih manin, hih pen limtak a lungngai a, Jesu Gumpa le Topa na san ngai kei leh, tuni pen nang a dingin Jesu Gumpa le Topa na san theih nadingin Topa in lampi honsak ta hen. Amen. Pianthak nadingin a dang tampi kisam lo hi. Ken Jesu ka deih hi. Ka mawhna khempeuh hong maisak pa hi. Sihna hell pan hong honkhia thei pa hi. Ei sih tangin amah si khin ta hi. Singlamteh tungah kei tang ding Jesu kikhai khin ta hi. Kei sih tang, kei sih tang ding amah kikhai ta. Kei sih kul nawn lo. Tua ka up ni a kipat kei Pasian ta ka suak thei hi. Ci-a Jesu Gumpa le Topa sanga leitung a ding a nuntakna zang nawn lo, Pasian a ding a nuntakna khensat a, khensatna nei a decision. Leitung lamah ka nuntakna zang nawn kei ning, Pasian a ding ka zang zaw ta ding hi. Ka Pasian ka laih ding hi, ka To ka laih ding hi ci-a a Pasian, leitung Pasian na khempeuhte nusia. Jesu pen ka Pasian ahi hi. Ka mawhna khempeuh maisak pa hi ci-a Jesu a dingah a nuntakna, a ki-ap mi nuntakna pen Topa tawh mite sa. Tuni sanggam, naupang khat na hi a, picing uham na hi phial zongin, Topa na kum tam le tawm tawh kisaisak lo a, na upna bek Topa nong en hi. Na upna bek Topa nong en hi. Tua man Topa kiang na zot le aman hong pampaih ngei lo ding hi. Tuni na kisak theihna nang bang hiam? Tua sisan hi ka lu nop a kimna, tua sisan ahi ka kisak theihna pen. Na kisak theihna singlamteh hiam? Jesu sisan na kisak theihpih ta hiam? Ahih kei leh nangmah kipiakkhiatnate, na kizatkhiatnate na kisak theihpih zaw hiam? Tuni nang kua kisak theihpih a, kua ding nungta ding na hiam? Tuni pen nang a ding hun hoih hi. Tuni pen nang a ding gupna ni hi. Na khensatna Topan deih hi. Tua manin tuni in ah Saul in ama hamphat a ding bekbek ngaihsun in, ama hoihsak dan pen piangthak sawm a, ahi zong Topan deih loin nolh hi. David in ama hoihsak bang hi loin, ama nuntakna sungah Pasian a ding khensatna a neihna pen Topan kumpi ding a sathau a neihna nei zaw hi. Pasian in mi teel tuam nei lo a, kei teel hing ci-a Topa kiang a kipia mi peuhmah Topa a teelte hi pahpah lo hi. Amen. Halleluiah. Amen. Nang ka teelte hi teh cin Topa kuamah vantang kaih ngei lo a, kei Pasian teel hi, Jesu in ka gumpa hi ci-a a letkhante mah Topa a teelte hi pahpah hi. Amen. Tua man Pasian teelna pen nang tungah kinga zaw hi. Amen. Amah lamah kinga lo hi, nang tungah kinga hi. Mi ut lo pipi kuamah Topa teel ngei lo a, ama nuntakna sungah Jesu bek mah ka kisam hi. Jesu lo tawh ka hi thei kei hi ci-a nuntakna khensat a neina, a khensatna a nei mite bek mah Topa a teelte hi pah hi. Tua man tuni in sanggam, Jesu na deih hiam? Singlamteh in kei a ka sihna hi. Jesu in kei a ding ka mawhna khempeuh maisakna hi. Jesu tawh ka sihkhopna hi. Tuni in vantung gam ka tun theih nading lampi hi. Singlamteh in kei a ding vangliatna hi. A masa penin Judah mite a ding hi a, tua khit ciangin Greek mite a dingin vantung gam tun theih nading lampi Pasian vangliatna hi hi. Sawltak Paul in cih bangin nang a ding tua singlamteh pen Pasian vangliatna hi nai hiam? Jesu in kei a ding nuntakna hi. Singlamteh in Jesu tawh ka sihkhopna hi. Tuni na cih leh nang a ding tuni pen singlamteh vangliatna nang a ding Topan suaksak ding hi. I vekin kun ni. I lu tawh kun suk in ah khatvei lungngai khawm ni. Sanggam, na lawm na gualte, na kim na pamte kuamah na en ken. Tuni na piangthak takpi mah na hiam? Nuntakna nei takpi mah na hiam? Tuni si lecin vantung gam na tung takpi ding hiam? Singlamteh tungah Jesu sihna in nang a hi takpi hiam? Leitungah lungkimna ding zongin kum tampi na tai a, ahi zongin na zon zon hang